Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kaṭhinacīvaraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema. Kaṭhinaṃ attharito. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kaṭhinacīvaraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema. Kaṭhinaṃ attharito. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kaṭhinacīvaraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema. Kaṭhinaṃ attharito. দে bhante. মানে কমিটি থেকে, কমিটি থেকে দিতে হবে। সাধু, সাধু, সাধু। Kolpataru dan. আচ্ছা, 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 হতো, হতো, ঠিক আছে ভাই। Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kapparukkhaṃ āyasmantaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, pūjema. Idaṃ no puññaṃ sabbalābhapaṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kapparukkhaṃ āyasmantaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, pūjema. Idaṃ no puññaṃ sabbalābhapaṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kapparukkhaṃ āyasmantaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, pūjema. Idaṃ no puññaṃ sabbalābhapaṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotūti. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, pūjema. Idaṃ no puññaṃ anāgate ehi bhikkhubhāvāya paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, pūjema. Idaṃ no puññaṃ anāgate ehi bhikkhubhāvāya paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, pūjema. Idaṃ no puññaṃ anāgate ehi bhikkhubhāvāya paccayo hotūti. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya dānaṃ dema ca. Idaṃ no puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya dānaṃ dema ca. Idaṃ no puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya dānaṃ dema ca. Idaṃ no puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotūti. Mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodhasamāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassapadīpena buddhaṃ pūjemi. Dutiyampi Mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodhasamāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassapadīpena buddhaṃ pūjemi. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodhasamāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassapadīpena buddhaṃ pūjemi, pūjemi, pūjemīti. Mayaṃ bhante saṅgho saṃsārotantaro sabbadukkhato mocanatthāya nibbānasacchikaraṇatthāya kammañca kammavipākañca saddahitvā tisaraṇena saddhiṃ pañcaṅgasīlāni samādayitvā mama lokagata ñātisamūhassa ca mahāma kalyāṇamittanca imāni buddhabimbadhānāni imāni aṭṭhaparikkhāradhānāni imāni kaṭhinacīvaradhānāni imāni kapparukkadhānāni imāni sahassapadīpadhānāni nānāvidhadānavatthūni āyasmanto dakkhiṇodakaṃ siñcitvā dānaṃ dinnaṃ taṃ yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devā sabbe bhūtā sabbe petā sabbe nāgā sabbe yakkhā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu saddhammadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu amhākañca parañcāti. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapaccayā hoti. Diṭṭhiyā na saṃyuñje, saṃyuñjehaṃ sudiṭṭhiyā, dānādisaṃyuttā homi pasannā lokasammatā, suvaṇṇatā sussarotā susaṇṭhānā surūpatā, ādhipacca parivārā labheyya jāti jātiyā. Sallābhiyā mahātejā gambhīro sāgarūpamā, sabbadhammena sekohaṃ bhaveyya jāti jātiyā. Devā vassantu kālena sassasampattihetu ca, phīto bhavatu rājassa lokassa bhavatu dhammiko. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayā hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Nibbānassa paccayo hotu. Yattha loke tiracchānaṃ nirayo ca adesīto, hīnā kule na jāyamhi jāti jāti bhavābhave. Vasundharā devabhūmi saddhiṃ katvā samāgatā, idāni kusalakammāni tumhe jānatha. Vasundharā sakkhi hotu bhavatu hitātho. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā pamuccantu, nibbānassa paccayo hotu iti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padamesamicca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbupaddavā vinassantu.